Сайн нана а, ненан йиша а, ден йиша а со воьцуш висча, церан метта хила дӀахӀотта йиш йолуш хилла йолу сан хьоме денана. Дуьненан ризкъаш хаьдна кху деношкахь хьан дӀаяхар нисделла а, хьуна лерина ду хӀара дешнаш. ХӀума дӀадоло хала ду, долийнарг чекхдаккха ду атта, олура хьалха дӀабаханчу баккхийчу наха. Цу баккхийчу нехан дешнашна инкарло а ца еш эр ду ас. Суна-м дацара хьуна хӀара дешнаш яздан волавала хала, хӀунда аьлча сайн дукха езаш хилла йолчу сайн ден-нанех лаьцна со яздан волавелла дера. И ю и, со жима волуш, ишколера доьшу хан чекх а яьлла со цӀа веача. Сайн да-нана суна чохь ца карийча, дера веза со хӀума кхалла сайн ден-нана йолчу ваха аьлла, массарел хьалхе суна дагайогӀуш хилларг. Со вода а ма водара и йолчу сайна ойхьа хаза. Наггахь ишколера волалуш ша цӀа а ца кхочуш, ма воддара и йолчу воьдуш а нислора. Мама алара ас цунах а. Дукха езара суна сайн ден-нана. Де къевкъина деача, нехан дӀа а бийша, са доӀуш Ӏедал хилара. Амма ас хӀун дора? Цхьа тамашийна адам дара со жима долуш. Ден делкъехь малх лакха юккъе баьлла а болуш, ша и буьйсеме яц те аьлла хетачу кепара, нах садаӀа чу тийначу заман чохь со цхьаъ хир вара, берзинчу когашца сайн ден-нана йолчу агӀор лестина воьдуш, со дера водара. Со ларвеш Ӏаш йолчу сайн ден-нана йолчу, хӀунда аьлча суна хаьара цунна со дукха везий. Шен воккхах волчу кӀентан воккхах волу кӀант волу дера везаш хилла те алий а хета. Хазахетара суна цо яханчу хенахь хилла долу хӀуманаш дуьйцуш. Ларий, вахьа а хаий, ладоьгӀуш Ӏара со цуьнга. Сайн дагахь и дийцина ма ялахьара бохуш. Ша суна хӀун аьлла хазахетар дийр дара те алий хьовзара и, ша йолчу со веача. Кхин шен суна бан там ца хилча, со-м кховдадой хӀума дора. И яра и сан ден-нана. Бакъийна стом кхаьрзина марзончу кагйина бепиг бен а ца хиллехь, ша еш ерг мерза еш. Суна баккъалла дукха-м езара цо йинарг. Хийлаза хаттара соьга тхан ден-нанас, со ца вогӀуш де даьлчий а, хьо селхана ван ма ца вера алий. Э, ма сайн хеннахь марзо ийцира ас сайн ден-ненах, ма дохко ца ваьлла со хӀинца. Ма хан яра-кх и бералла, дено сарралц дӀахьаббеш а, тӀаьхьа дов душ левзина кӀадделчий а, ден-да, ден-нана долчу кертара дӀаваха ца лууш йолу хан. Сан нана-м со цӀа вига а ца ло йисар наггахь. Ден-нана тӀехьа лечкъинчуьра со кхин сехьа ца волуш. Ши чо шех мел верг шен-шен цӀа вирзичий, ца лара суна ден-нана йолчуьра дӀаваха. Со хӀинца со яа а цецвуьйлу-кх цунах. Ца хаьа суна-м и хӀун дара. Шен соьций йолу марзо ца хадо гӀерташ къахьийгира сан ден-нанас, со шех хер ца валийта гӀерташ. Делахь а цу хӀуманна ницкъ оьшу-кх и хӀума латто. ХӀун дийр ду тӀаккха? Массо а хӀума а ю-кх цхьа чаккхе йолуш. Амма сан ден-ненан чаккхе дика хилла. Уллехь барам а лаьцна и геначу новкъа яккха со ца хиллехь а, дуьйцучара дуьйцуш хезара суна, тезета дукха адам деанера олуш. ТӀаккха хиира суна, сайна санна и ца еззехь а, сий-ларам болуш хилла сайн ден-нана сайн хьомечу юьртахь. Баркалла шуна баккъалла, Со вара шуна цигахь хила везарг. Шуна ирс хили, шуна сан меттана хили. Шел тӀехь дуккха а адам а дитина, дӀаяхана шу сан ден-ненан барам лаца. Шу меттана мила хир вацара? Баркалла шуна, новкъа яьккхина иштта лерам беш. Со а вара шуна иштта лоруш сайн хенахь. ХӀинца-м уьш дагахийта а бен, кхин хӀумма а дац сан дисина. Цхьа хӀума юх-юха а дага оьху суна тхайн ден-нанас олуш. Со жима волуш геннара урамехь мохь бетташ вогӀу бахара со. Мама, со меца ву, вайгахь яа хӀумма юй бохуш. Со юьзича, кошка юза тӀе хи мола алара. Дера дийца дуккха хӀума ду. Делахь а, дийцаза диснарг а ду-кх деши. Иштта деши мех яра-кх суна сайн ден-нана. И ца хиллехьара, тахана хӀара дуьйцуш волу со а хила хир вацара-кх. Дела реза хила хьуна, мама. Хьо дӀаяхале тхуна хӀара дахар а делла яха-кх хьо. Дала хьан йирзина меттиг ирсе йойла-кх хьан. Дала декъала йойла-кх хьо. Дешнаш яздинарг, аьлларг вара Катаев Аслан.